Well, we've just stopped in at Tad Yuang waterfall on the way back home from Paksong. We'll go in there for a look. Dual pricing, got me for 20,000, 5,000 for everyone else, but hey, when in Laos, do as Lao do. I reckon they've seen better days. Sabadi, sabadi. Hello. The ladies have spotted the shopping, looking at handbags now. Family photos. Nung som sam. Come say sabadi. Oh, beautiful. Always time for photos. While the rest of the family heads down there, I think I better go look for my wife. Don't know where she's gone. Well, better not get in the way of these guys. Here they are, and eating again as usual. Well, here we are at Tad Yuang waterfall on the Balaban plateau, not far from Pakse. Another place you've got to come and see. This is simply beautiful. Always time for a selfie. Sugar man, won't you hurry? 'Cause I'm tired of these scenes. For a blue coin, won't you bring back all the scholars too?
my dreams. Silver magic chips you carry, jumper scope, sweet Mary Jane. Sugar man met a false friend on their lonely dusty road. Lost my heart when I found it. It had turned to dead black crow. Silver magic chips you carry, jumper scope, sweet Mary Jane. Sugar man, you're the answer that makes my questions disappear. Sugar man, 'cause I'm weary of those double games I hear. Sugar man, sugar man, sugar man, sugar man. It looks like it's swim time for everybody. Sabai DBB! Looks like Sai's going in as well. We just made a stop and got some more of this stinky fruit. I think I'll stick to the beer. Wow! The ladies are happy. แล้วสั่นเองมากลูกไปดูลูกไปดูมาเดี๋ยวตอนโลกทหารแล้วก็ต้องเป็นเหลืองเนาะตอนโลกที่หาเดี๋ยวอ๋อขันโลกกันนะโลกสังหารสิเอาจะเอาไรโคตรอยู่ค่ะเอาไรโคตรน้ำโลกถ้าเป็นชิปหมุนนะค่ะเอาไปชิปหน่วยค่ะไปทางนาไปทางนาจ้ะไปทางนาก็เฮ้ยชิปมันนาเลยค่ะคอยซื้อมิเตโลซ่าแล้วหาเขาเดี๋ยวเอาจะไปซื้อกันไว้ I'm guessing she was too expensive. That's a no sale. Well, here we go. We're going to try another one. เมื่อเท่าไรเขาเรียกเอาดิเครื่องโลเสาหาไปลูกโล30โลเสาหาได้ป่ะเนี่ยเขาซื้อมา6หน่วยไปทางนาเฮ้ยไปทางนาวนไปไกลไปโหลดเที่ยวนี่บนตรงเบพูดได้ไปเลยได้ไปได้เนาะห่านนะห่านแต่ประมาณน้อยเดียวนึงเนาะ The closer we get to Pakse. Well, we're going to do a bit more negotiating here. First one we got was 20,000 kip for a kilo. Last stop 30,000. We'll see how this lady goes. โอ้ยเองไงจะเพิ่งกระสือนี่น้อยนึงข้าวพันนี่เองไงจะเพิ่งเองไงหน่วยสาขาเอาไว้หาเอาติดลงโลเท่าไรหน่วยเช้าเสียโอ้ยแพงมากเบิร์ดหน่วยเช้าเมื่อไหร่ก็ไม่ใช่แบบคุณเรียก The durian's not looking good. I think she's more expensive than the last one. ขนาดพอดีงานเลย50 บาทมั้ง$2 one kilo. ตะไลอันเนี้ยเขาเอา2หน่วยแล้วพวกกันเมียคอยเอานี่เอาข่อยปลาได้คนนี้ Well, the ladies have struck a bargain here. They're getting this for $2 Australian a kilo, so apparently that's good value for stinky fruit.
จะซื้อกับซื้อซุปเปอร์เล็กหน่อย Well, while they're doing their durian shopping over there, I'm going to have a dart and a can. Yep, they're happy. Happy wife, happy life, say. Kuna, happy wife, happy life. Yes, good husband. Kin. San, Sepo.